Konfliktlerini hepsini var nicä çözmää, sölärdi dünnä uurunda Nobel ödülün laureatı Marti Ahtisaari. Dialog Moldova Respublikasının hem Gagauziya kuvetlerinin arasında başarılı ilişkilerin anatarı var nicä olsun. Moldova devletinin Evropa Birliinnän asoţiaţiya için annaşmayı imzalamaya hazırlanmasından hem 2014-cü yılda Gagauziyada referendumnarın geçirilmesindän sora, angılarını merkez kuvetleri kanuna karşı buldular, Komrat hem Kişinöv arasında annaşmamazlık kuvetleşti. Onnarın çözülmesi için taraflar dialog kurmaa başladılar. 2015-ci yılda Moldova parlamenti CMI Marti Ahtisaari dünnä fonduna danıştı, ki Komrat hem Kişinöv arasında dialog kurulması için ekspertiza hem diplomatik uurunda yardım verilsin. Hep o yılın noyabri ayında parlament hem Gagauziya arasında çalışma grupası kuruldu, angısına bir türlü sayıda Moldova parlamentindän hem Gagauziya Halk Topluşundan temsilcilär girdilär. Çalışma grupası parlament hem Gagauziya Halk Topluşunun arasında devamlı dialog için platforma. Ona herbir taraftan edişär kişi girer. Çalışma grupasının neeti merkez hem avtonomiya kuvetlerinin arasında başarılı dialog kurmaa, devlet kanonnarında Gagauziyanın özel statusunu belli etmää, bundan kaarä Kişinövun hem Komradın haklarını taa açık belirlemää. Grație expertizei sau atragerii experților internaționali, activitatea acestui grup este una eficientă, este una permanentă și care pune în abordare anume acele subiecte importante pentru ambele părți. Este important de menționat și implicarea Secretariatului Parlamentului, care vine cu expertiză pe partea de elaborare a anumitor inițiative legislative. Будем искренни, в 2015 году, создав официально рабочую группу, это, наверное, за всю историю взаимоотношений Комрата и Кишинёва стала первой вот такой институциональной платформой, утверждённой на таком уровне. Более того, создание этой платформы поддержали внешние партнёры, и прежде всего посольство Швеции и фонд мира Марти Ахтисаари, да, в лице проекта CMI. Скажу честно, по моему мнению, без этого проекта и не было бы функциональности рабочей группы. Самая главная цель этой платформы — это уважение и доверие. Since 2015, there have been many changes in the political scenario, the governments of the Republic of Moldova. Despite all these different changes, despite all these different legislatures, I think that the platform continuing on this mandate is a real success. Çalışma grupasının zaameti Gagauziya için önemni alanlarda faydalı çıkışlara getirdi. Onnarın arasında soţial-ekonomika sferası da. Spre exemplu, în 2016, în cadrul ședinței guvernului care a avut loc în Găgăuzia, a fost adoptat Planul de dezvoltare social-economică al autonomiei pentru anii 2016-2019. Adoptarea acestui plan a fost un rezultat direct al activității grupului de lucru, deoarece reflecta prioritățile Găgăuziei identificate în cadrul platformei de dialog dintre Chișinău și Comrat. Ulterior, pe baza acestui plan, au fost implementate o serie de proiecte care au avut un impact pozitiv asupra calității vieții cetățenilor din regiune, cum ar fi repararea drumurilor, îmbunătățirea condițiilor de studii în instituțiile preșcolare și așa mai departe. Çalışma grupasının yardımınnan parlament iki taraflı annaşmaklar paketini kabletti. Ona görä, hazırlanarkan avtonomiyaylan baalı kanonnar, parlamentin hem Gagauziya kuvetlerinin arasında lääzım düzennensin konsultaţiyalar. Bundan kaarä, Gagauziya merkez kuvetlerindän avtonomiyaylan baalı kanonnar için lääzımnı informaţiyayı var nasıl kabletsin. Çalışma grupasında 60-tan zeedä ortak kararı kabledildi. 2015-ci yıldan bu yanı 25 ofiţial hem 50-dän zeedä diil ofiţial toplantı geçirildi. 600-dän zeedä kanona analiz yapıldı hem 30 kanon proekti yazıldı, angılarından dokuzunu parlament kabletti.